Dan sudah ada Umay di sini. Yang bawa air hujan tadi. Bawa air hujan. Aduh. Saya mau tanya apa nih maksudnya Umay tiba-tiba datang terus ngasih air hujan. Apa emang Umay pernah nyobain minum air hujan? Nggak tahu sih, tadi baru datang disuruh sama kreatifnya bawa ya, saya bawa aja. Bosan ya, tapi nanti kita kasih tahu deh alasannya gimana. Boleh gak sih minum air hujan atau enggak? Tapi sebelumnya kita tanya-tanya dulu nih. Umay kan, saya punya loh CD lagunya Umay. Masih kecil gitu yang ini udah sampai hafal gue lagu-lagunya dia. Kan dia udah gede, mungkin waktu itu gedenya bareng. Waktu itu aku juga kecil banget. Aduh, segini ya dulu ya. Gedenya jenglot ya. Terus sekarang beralih apakah? Dari Nyanyi musik, ke film? nyanyi ke film, acting? Enggak sih, emang karena awalnya kan Umay juga dari film dan sinetron kan. Terus pas itu habis itu ditawarin lah buat nyanyi. Ya kalau bisa semuanya kenapa enggak kan? Iya, Betul. Harus kenapa begitu. kacang? Why not? Iya. Sekarang ada kegiatan apa selain film atau dan lain-lain? Kemarin sih terakhir baru bikin short movie sih. Oh, justru di balik layar sekarang? Iya, lagi belajar. Ya belajar-belajar lah, belajar-belajar Bagian aja. apa kamu direct? Direct Oh. juga, ide cerita juga. Ide cerita juga, nulis Nyari-nyari. juga? Iya. Waduh. Berapa mobil yang di direct? Direct ini director dia. Udah sutradara. Ngedirect Oh, juga dia Besti. ternyata. Saya waktu masih muda tuh kayak Umay dulu loh. Semua saya jalanin gitu loh. Karena memang ya Bapak hobi pernah ya. bikin film pendek juga kayak Umar? Pernah, segini kalau nggak salah. Segini. Itu juga selfie. Dia selfie lewat udah. Tahu saya sering nonton film pendeknya Bapak. Iya, iya. Yang gini, oh ating derapa. Nah, itu. Para pap, Iya itu bagian dari film pendek itu film saya. pendeknya Bapak. Di Instagram ada ya? Di itu Instagram begitu saya upload, set dalam waktu 2 jam nontonnya 2. Kayak gimana sih filmnya, tentang apa yang kalau yang Tetap percintaan drama remaja sih. Soalnya kan karena di YouTube itu rata-rata yang pakai kan remaja-remaja gitu kan. Jadi ya kita harus masukin yang bareng sama seusia mereka. Betul. Ini ada pertanyaan dari sahabat pagi ya. Jadi dia mau menanyakan sesuatu. Tapi sebelumnya kita masuk dulu dalam segmen Tahukah Kamu? Ini ada pertanyaan dari sahabat pagi ya. Kita lihat tuh pertanyaannya seperti apa. Silakan. Halo Bang Adi dan Hesti, aku Selena. Aku mau tanya nih, gimana sih cara mengatasi batuk radang dalam semalam? Masih. Nah, ini ada tipsnya ya bagaimana menghilangkan batuk radang dalam waktu semalam. Jadi untuk meredakan batuk kronis serta efektif menghilangkan lendir yang berlebihan, gunakan trik bungkus madu. Bisa untuk anak-anak. bungkus? Ini bungkus? Ya. Bungkus madu. Iya, bisa untuk anak-anak. Dan bisa untuk anak dewasa. Ya. Caranya, siapkan bahan-bahan berikut. Minyak sayur. Aha. Ya. Kain kasa. Oke. Serbet. Serbet. Madu. Ya. Madu. Tepung terigu. Plester. Dan niat. Niat. Oke Aku ya. nggak niat. Seperti itu. Caranya adalah kemudian campurkan tepung dengan sedikit madu serta aduk hingga diperoleh adonan yang tidak melekat di tangan. Tambahkan minyak sayur serta gulung dengan tepung. Iya, seperti itu. Iya, ini model kita, Kompai. Oh, modelnya. Iya, buat iklan-iklan kan. Oke. Iklan. Nah, diaduk-aduk seperti itu. Kok nggak ya. diambil ya ekspresi saya? Saya kan pas sambil ngaduk kan. Karena bagusan ekspresi Bagusan tangan. terigu. Bagusan terigunya daripada mukanya. Oke, setelah Kayak di iklan selesai kan diaduk. gitu. Habis diaduk semua dengan rata, lalu bungkus dalam kain kasa. Nah, itu dia. Set, kompres. Setelah dibungkus, bungkus dulu, ya itu dia. Ini cara tradisional sebetulnya. Banyak pernah dilakukan oleh orang tua kita dulu ya. Nih, Umay ini Ya, belum dibungkus tahu seperti pasti. itu. Lalu kompreskan di sisi dada atau punggung dan kencangkan dengan plester. Jadi ini disarankan agar melakukan pengobatan ini sebelum tidur ya. Nih. Untuk anak-anak cukup 2-3 jam saja. Nah, orang dewasa bisa hingga pagi hari. Oke, Ya. ini buat Umay berarti ini plasternya dan ini ininya nanti Jadi dikompres di bisa dada gini. dikompres di dada. Dada atau di punggung. Punggung. Kemudian kencangkan dengan plester. Jadi Plasternya. kayak orang diperban gitu. Oh iya. Nah, ditaruh di sini. Nanti batuknya hilang. Lengket.
Kamu mancing-mancing aja udah pinter nih mancing-mancing. Kayaknya gedenya jadi pelawak. Itulah sedikit tips dari kita Iya, ya, itu cara-cara dia. tradisional. Ini bisa dipraktekkan ya, yang belum tahu gimana caranya, Iya. mungkin ini bisa dipraktekkan. Trik ini sangat efektif ya karena mempunyai dampak pemanasan dan anti radang. Oh, bagus, dan bagus, bagus. aman, tidak mempunyai efek samping. Baru-baru ini kan kita sering menggalakkan sampah supaya sampah itu dibuang di tempat yang benar. Iya. Lubang biopori. Bikin lubang Bikin biopori juga. ya. Tuh, Terus kemudian cegah banjir. Iya, mensosialisasikan agar jangan buang sampah sembarangan karena bisa Iya, membahayakan. Betul, plastik lagi apalagi Betul. kan Tahukah kamu di Denpasar itu di daerah Bali ya, buang sampah sembarang itu warga akan dikenakan denda. Bagus. Aturan tegas ini diterapkan terhadap warga yang membuang sampah sembarangan di sejumlah lokasi di Denpasar. Total dendanya juga tidak kira-kira 1 hingga 2 juta rupiah. Nah, tuh. Jadi ada Pak Sunaryo namanya, pria asal Surabaya yang sudah tinggal 3 tahun di Bali, didenda sebesar 2 juta rupiah karena dinilai melanggar aturan kebersihan dengan buang sampah sembarangan di pinggir sebuah toko. Bagus. Bagus ini. Di bagus. Jakarta juga sebenarnya ada aturan-aturan kayak gitu, Sudah, tapi mungkin sudah. belum terlalu tegas kali ya. Kamu Iya, betul. Tolonglah kesadaran-kesadaran manusia ini ditingkatkan. Betul, Pak. Karena kalau banjir siapa yang rugi? Kalian yang rugi. Betul, Pak. Cobalah sadar, revolusi mental itu harus segera dilakukan dari sekarang. Betul, Pak. Kita harus didik anak-anak, bekali anak-anak kita, warisi anak-anak kita, keturunan kita dengan hal-hal yang positif. Betul, Pak. Pak Andre Seperti untuk itu. caleg. Terima kasih, terima kasih. Jadi tolong ya, ini semua itu kita sama-sama bergotong royong untuk membersihkan sampah-sampah seperti ini. Supaya apa? Karena ada istilah kan kebersihan sebagian Bagian dari daripada Betul. iman. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. Jangan pergi dulu. Jangan pergi dulu. Saya mau tanya, itu rumah yang lagi dibangun udah sampai mana? Atap sih udah, Atap udah ya? cuman tinggal pagar-pagar belum. Ya udah duduk dulu Iya, aja. iya, Takutnya dipotong sama Andre. Iya, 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 Main oke. pergi aja. Ya. Baiklah kalau soal-soal begini saya semangat banget. Iya, iya, semangat iya, banget. benar-benar. Baiklah kalau begitu kita akan menelpon dulu salah satu warga dari Bali ya. Iya, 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 Melihat ada aturan seperti ini bagaimana reaksi dari beliau. Namanya Tiwi. Tiwi. Iya. Halo, Halo, selamat pagi. pagi. Mbak Tiwi ya. Iya. Ya, saya dengan Andre, Hesti dan ada Umay di sini. Mbak Tiwi Halo. tinggal di Bali di mananya Mbak Tiwi? Iya, saya di Kuta. Di Kuta. Di Kuta. Udah sempat dengar belum sih peraturan yang kalau misalnya ketahuan buang sampah sembarangan itu bisa dikena denda 1 sampai 2 juta? Udah sih dari teman, terutama yang tinggal di Denpasar. Kalau saya sih setuju ya dengan peraturan kayak gitu, karena itu salah satu usaha pemerintah untuk revolusi mental Nah, betul. teman-teman di Bali. Betul. Apalagi di Bali itu banyak pendatang, jadi Iya. apa ya? Bagus deh itu, apalagi Apalagi, Bali Pan, itu sekarang lebih kelihatan sih, lebih bersih daripada dulu. Oke, jadi intinya Mbak Tiwi ini setuju ya Mendukung dengan ya, aturan Mbak Tiwi mendukung ya. ini ya. Iya. Oke, Mbak Tiwi jangan buang sampah sembarangan ya. Harus juga dimulai dari kitanya sendiri ya Mbak ya. Halo. Mbak Tiwi? Mbak Tiwi? Mbak? Mbak? Gagal, sayang sekali. Padahal dia dapat hadiah loh. 2 juta rupiah. 2 juta kalau rupiah. di situ terhubung. Ini Sayang dia sekali. kayaknya udah vakum dari Titu ya kayaknya. Itu sih, bukan Tiwi yang itu. Emang nama Tiwi cuma dia doang yang punya. Andre aja banyak. Nah, ini sekarang nih. Saya Nah. mau tanya sama Umay. Apa? Air hujan itu sebenarnya baik buat diminum atau enggak? Menurut Umay nih. Umay sih. Kalau menurut Umay kan ada sempat nonton film tuh yang Life of Pi kalau nggak salah, yang dia di perahu. Iya, Yang dan di air perahu hujan. sama harimau itu kalau dia minum air laut kan nggak bisa kan. Iya. Dia salah satu caranya air hujan dan nggak kenapa-napa berarti sih. Sebetulnya aman-aman Nggak apa-apa aja. berarti aja ya. kalau Oke, minum. oke. Tapi ini ada jawabannya juga nih, Bang Andre. Iya. Air hujan yang pertama turun pasca musim kemarau. Jadi lama banget nih musim kemarau. Habis itu pertama kali turun, itu tidak layak dikonsumsi. Oh. Karena mengandung, dia mengandung, bentar lagi lahiran lah 9 bulan lah ya. Enggak ya, oke. Tidak layak dikonsumsi karena mengandung partikel dan debu yang terkontaminasi dari kebakaran lahan dan lain sebagainya. Itu kalau air hujan turun pertama kali setelah habis kemarau. Tapi selain itu, WHO juga menyebutkan resiko buruk air hujan diantaranya adalah terkontaminasi mikroba, bakteri E. coli yang bisa menyebabkan sakit perut dan juga menstruat. Menstruat. Iya, menstruat. Nah, ya. Tapi terus terang aja saya tuh masih belum yakin banget ya. Iya. Aku pengen banget tuh ada ya seseorang yang bisa yakinin aku supaya aku paham banget kalau air hujan itu sebetulnya nggak apa-apa. Gitu.
Siapa ya? Kira-kira lo ada kenalan Sih nggak atau siapa? suka kayak gitu. Sudah jelasin malah nanya lagi. Esti please dong, lo ngertiin gue. Gue tuh gak ada urusan apa-apa sama lo, kenapa lo bisa ngambek kayak gitu? Cincang. Begitu monyet, lebih baik kita telepon dokter. Telepon kamu mau ke naga. Kira-kira telepon dokter aja deh supaya aman ya. Oke, halo selamat pagi. Pagi Mas Andre. Ini Ini Mas Jansan. Gue udah hafal Ali banget sama Gizi. suaranya sih ini sih. Khas Katanya banget. dokter. Tadi Iya. katanya kita suruh menghubungi dokter kandungan, taunya Pak Jen. Udah tahu. Oke, Am Jensen, ini lagi ngobrolin ini nih. Ini ada Umay juga di sini Pak Jensen. Umay tadi datang-datang ngasih saya. Iya. Selamat Dia pagi. ngasih saya air hujan untuk diminum. Saya kan Waduh. kaget, air hujan ini bagus atau enggak? Aku kan takut, Mas Jensen. Please Iya. dong. Takut sakit. Perlu dijelaskan nggak ya? Ya harus kali. Katanya kan, Jadi- kata Umay katanya terinspirasi dari film Life of Pi kan. Oke. Kopi itu kan gara-gara Sebaiknya nggak boleh sih minum tidak air laut, minum air hujan. Minum air hujan langsung tanpa diproses ya. Iya, iya kayak ya. Karena kan kita tidak tahu pencemaran yang terjadi saat airnya turun ke darat. Jadi di sana bisa terkontaminasi seperti kotoran burung Oh iya, atau benar, misalnya benar, banyak benar. sekali cemaran-cemaran di udara yang mengandung patogen atau bakteri-bakteri yang bisa menyebabkan gangguan kesehatan. Tapi benar nggak sih Pak Jensen, katanya kalau air hujan itu ya emang banyak bakterinya ketika air hujan yang pertama turun. Tapi kalau sudah terus-menerus dia Enggak, kalau tingkatnya yang pertama menurun. pun sebenarnya sudah terbebas dari bakteri dan patogen, cuman di saat turun airnya itu terkontaminasi kembali. Nah kan banyak nih anak-anak suka demen banget tuh kalau udah hujan keluar, mandi hujan, Iya, boleh wah nggak sih? happy Tapi- sampai kadang-kadang airnya masih Betul. keminum kan. Ngerasa ya. nggak sih, masih ngerasa hujan-hujanan nggak sih? Pasti. Dulu. Tapi tergantung Mas, kalau misalnya dia punya daya tahan tubuh sedang bagus, dia tidak akan langsung sakit. Iya. Tapi kalau misalnya dia sudah kesehatannya kurang sehat, nah itu nantinya akan menyebabkan diare, muntaber begitu. Sebaiknya kalau tidak terpaksa, ya jangan Jangan diminum lah ya. air Jangan hujan. air hujan ya. Kalaupun nggak bisa, misalnya Mai. terpaksa, ya diproses terlebih dahulu. Iya, oke. Baik, terima kasih Mas Thank you. Jensen. Oke, semoga bermanfaat ya. Penjelasannya. Oke, selamat Terima pagi. kasih. Selamat pagi Pak Jensen. Mai, untung saya nggak jadi minum tadi. Itu mah lo yang lihat di film-film. Oh, berarti nggak bisa Nggak gitu ya? bisa, Ya nggak bisa. baiknya jangan. Itu kan kalau terpaksa banget. Pacek, wait. Oh, Pacek. tuh, kan Pacek. tuh. Dia kalau Pacek, nggak diliatin kurang begitu tuh. nih. Suka lupaan tuh. Gua liatin aja deh. Tadi udah. Lu liatin deh. Bang Andre ngobrol soalnya nggak lihat jadinya. Oh Dan gitu, tadi nih. alasan aja lo. Serius Oh. bang. Mau kemana, Ti? Gua lagi mau liatin Pacek. Bukan diliatin Pacek, maksudnya dia jangan sampai nggak olahraga. nggak olahraga. Saya mau cari Makanya Ling-Ling suruh dulu nih. liatin. Ling-Ling nggak ketemu perasaan. Ling. Juga balik lagi, nggak usah dicari. Udah duduk. Itu kita lihat kegiatannya Umay dulu dong. Biasa kan kalau pagi-pagi kita suka stalking foto-foto. coba. Ya. Oh, Oh itu emang itu ya. Iya, itu dulu banget itu. Nah, Ya, ini udah. Nih Itu masih waktu itu imut-imutnya. lagi puasa, lagi ada launching single buat puasa, masih inget. ini lagi syuting film nih. Itu yang kemarin short movie. Oh bukan. Oh ini yang short movie-nya ya. Wah. Rumahnya di mana? Itu tuh yang pakai topi semua ya. Oke. Nah, Ini juga lagi paling yang ujung. oh iya bener paling ujung, pakai topi dibalik ya. Iya. Itu siapa tuh yang cewek tuh? Itu yang main kemarin short movie juga, Priscilla. Oh, Priscilla, salam ya. Nah ini Oh, itu iseng-iseng sama foto, ada lagi foto-foto, ada kelas rusak, foto aja iseng aja. oh karena nuansa kelas rusaknya ya. Iya. Ini calon Umay ini calon gede nanti sutradara, pelawak ini. Soalnya taste of humornya tinggi juga, gitu. Dan Nah. sekarang saya akan ngasih tahu Hesti, nanti kalau udah ada link-link juga kita akan coba melihat tips oi-oi. Oh tips oi, tenang aja kan Karena ada saya. link-link itu katanya dia kalau udah bagian tips oi-oi dia tuh suka banget sampai apal semua loh. Iya dia hafal Gitu, banget. ya. Dia hafal banget. Oke, Gitu kan. Ling, saya jadi kaget saya, aduh. saya ingat Ling kan katanya kayak gitu. Oke Ya kalau udah. gitu terima kasih buat Umay. Nanti kita balik lagi ya. Sahabat pagi jangan kemana-mana, tetap di pagi-pagi. Semangat!